Recho kehai, recho kehai, pirthe amonit monor atum aphrang pen non ong nangchingthur bomlo. Lasi recho kehai, itum jongsi non pen alangtum aphan phalangno dunde pute, mo iphrang ke itum asonson asoitan atum ke pirthe along kereng dunji ke avarsai masi avedetpo. Lasi recho kehai, itum non pen latum aphan phalangno dunde pute, mo ke itum kasiksak the tanpo. Lasi recho kehai, neli nangliphan nangpuji ke pini abidi ke klem nangpo. Laso alam ke neta kematha thek kalilo tikot chik kema, neta matha bom laso alam ke. Kalanglo recho kehai. Nang ta jongsi laso alam kematha pute, pini ason abidi ke itum klem nangkokpo ke. Ahoklo recho kehai nangli kaningje ta. Itum jongsi non pen le alangtum pirthe phalangno dunde pute, mo itum ke aphrang kevang ke soitan hi-i atum ke pirthe along kedo dunji ke adim aklong masi longledetpo. Lasi itum prapjin pen pini abidi ke klem nangkokpo. Ahoklo chikema nang kematha ta, nang kopisi kematha ma, lasi chunvekpo. Datang di hi-i aroi along damnoi, hadak komatsi kedo ma, kangting arecho nangkehang pu than damnon. Nangli kipu alinglo recho kehai, ne non mat hang dampo. Soitan, mekdin, komatlo kedo ladak, non mat hong nangbartha, ne chikema si kevang ho. To, putha chikema kehai, kopi tangtang li pini ladak an kevang lo ne. Soitan, nangphan kangting arecho non mat nangkehang. Lasi prapjin pen nang kangting arecho along an pale nangpo. Atheke kangting arecho akemang thepik, laso akemang kepachun piji ta nang anvelo. Lasi da prapjin pen kangting arecho along nangdunnon. Chorolo chikema kehai, nangli ladak an kevang apot, lapen ke kangting arecho akam keklem pi along ke ne kopai pusi chehokpo. Datang ke chikema kehai, itum padede pinra kangting arecho alongri an le pale dam lonang. Datang te. Kardom kangting arecho kehai. To, puitha, neli nangliphan kopisi nangkeklem pi nangpo ma? Soitan, nang nephan isi akam nangklem pi nangpo. Da, damnon, la kelangme apirthe, lapen ladak kebochedun amonit amono atum aphan do-an aphan ta pavir damklongnon. Nangli kematha alingsi chunpo kangting arecho kehai, nangli thang kesung kavepin pen ladak neliphan nang-inghong iknon. Ne non mat dam pen laso kelangme kelangme apirthe, lapen ke laso pirthe along kebochedun amonit monor atum aphan sitame angton pen nangphalangno lappo. Datang te, padede pinra non mat damnon, lapen ke angton pen pavir klongnon. Oi, to recho kehai, tangte neli dam iklang. Kelangme laso ahin do-an ta, lapen laso apirthe along kedo masap sap a-osomar atum aphan pini ke angton pen phalangno kepavirji ke kalanglo. Basta nanglele lang non anta kanghong ta kedor thulo. Non an ke nangle-et nangji mati. He, kopine pu jo angsong ekdom pumat nangcharting bungbung det. Kopine kalilo kanoi. He, menmen le kosonle sining kangder ame kecho adatlo. Pine ma pine isong ke cheplanglo. Ne non mat hadak an kelang damde cheplang pelo. Oi, Ingti sangho, nam pen ho nangke. Ai, ko-an si sangho na ho kedam thekthelo neta. La nolom hem hang kecho nopo matsi. Ladak an bru ne chetot kevang jo. Eh, kalang ma. He, Ingti sangho, kopi ahormu lo ko lahai kedo ekdom ke-er chopchap. Ekdom me ason le ko, puna nangkeklo re ke ko. Kolo mati Hanse asangho. Kopi ahormu lo lagi. Kopi ahormu lo lagi. Avelo pini. Avelo. Nangkeklo lo, arnam nangrap tha. Lahai do-an ta kaprek amonit kali, angton ta lahai ke kangting arecho mame asoitan aphan nangtoilo. Ne non mat damra pirthe amonit atum aphan rapdunde cheplang pelo. Chonghoilo po atum, pini ke non anta nangtum hem kedamji akong tolong nanglele rek ke. Hini ne sar, kopi tong keder ne pini ke, non an ke nangle-et nangji pulo. Ha, kopi ahormu lo lake, kanoi. Kopi ahormu lo lake. Kopi ahormu lo. Ode, kopi ahormu lo la anam me kethe rinti ke. Kanoi ladak pen, kanoi. Nangtum thangta matha nangnepo, ne nangtum aphan thang akesung ave adim nangponpo. Phere nangne, komatlo nangke ante. Komatlo nangke, lapen itum aphan lason angsong nangkepon phoi le, konatsi nangkepon relo. Phere ri ti po atum, phere ri, nangtum masap ta phere nangne. Komatlo ante nangke. Ne men he, nangtum kopisi nangkehangji ma, nangtum nangning kehang alinglo, nangtum ason osomar atum aphan kaiketa nangrapdun verpo. Alam ke ne nonsi kachini lang, nang ke superhero di. Sitame superhero puta amen kedo nangji mati. Superhero puta amen kedo nangji mati. Ma nangmen ave ma nangke? Do, nangtumphan nangkehang asonthot nephan ta adim kaprek, along kaprek, amen ta kaprek kaprek nephan nangkehang hang. Eh, tangte itum nangphan amen isi nangpiji ante. Choklo, choklo, mo aphi le itum ke lahai chethan lonang, nangtum ason osomar atum aphan ne kerapdun nangji do-olang, hadak le nangtum inghong non, ladak pen nangtum nohok ta cheterek ri non, ladak dolo te nangtum thangta kesung avelo. Oh, laso Soitan ajoine si mo pen ta pirthe arat atum kesung kephon nanglo. Chonghoilo Soitan, nang laso an kelangme apirthe le kephalangno ke. Kangting arecho nangketoi, laso pirthe kelangme lapen monit monor atum aphan angton pen pavir kanglamoi pusi nephan kangting arecho nangketoi. Lasi ne ta ladak do-an amonit amonor atum aphan kepavir kangpu. Ne dodik ke lason ke chomatha masi chomatha ri nang. Ho tangte nangphan nangpathi-et si ne laso akam choklempo. Pulo bo, pirthe along lason kachomathaji pu ke nangtum masap ta mathari, ne dodik ke. Recho kehai, recho kehai, itum kemang akam ke chung-ik-elo bon, athe ke Soitan aphan pirthe along kopane pathi lotlo. He, kopi haji ke ma nangkipu, kopilo ne lahai karjulong, itum akam along komatlo la-an adom, itum aphan nangpasiksak dunji, nephan nangchinine ma ha, kangting arecho, kangting arecho si laso akam nangketoi pu ke. Komatsi la nephan nangpasiksak dun tangte dolo. He, laphan ke kiring dipe ne, da chekema, nang non mat pirthe damra, ilang damnon, komat amonit lo la. Oi, to recho kehai, ne dampo lang dampo ante. Chonghoilo Joklu, nang ke ladak nangvel nangkarjap ding le, nangning ke-oi se ke. Pini tiko Harsun, par nisi le netum aphan nangkerapdun heko, superhero he. Superhero aphan chetong ingtung re tiko. Oi tiko Joklu, ne ta lo, chetong ingtungpik anlo superhero aphan. Bonta ko, superhero ke anta, itum kesung kedo ahut si vang chochoji pu ke ante, kopulo itum kachetong longpo. He, superhero? Superhero bo? Kalanglo. Ante superhero, chu nang nangkerap ahut kaningje, adim kaprek, amen kaprek, nangphan nangkehang hang, lasi itum ta nangphan amen isi nangke-irti. Lahe, koson non te amen ke? Amen he, Thongnok Bey. Ba, jumepik he. Tangte itum mantulo puthot chetong thulongpo ke? Nangtum thangta matha nangne pu, nangtum nangke-ir amen pen nephan nanghang non, anke ne, nangtum konat ma kedo hadak ta ne nanglidun. Lahe? Tangte po atum, dotha nangtum, ne ta ha, ne rong an chedam thulang, mo pini akesung do pute, nephan puthot Thongnok Bey pu amen pen le nanghang non, anke ne, nangtum apirthe puthot nangsun thupo. Oi to superhero kehai. Da Joklu hem damnang non anke, itum superhero aphan chetong long-elo ke, non anke ning arong chenlo ne ta. Ne ta lo Harsun ning arong chenlo, hem damnang ta anke non ke. Tangte don marli atum, pini avideo ke la-an lo, lasi langme ma langno ma please neliphan comment section along damra nangpachini tha, lapen ke don marli atum, mame neli channel along kevang mi do pote please channel ta subscribe tha, lapen ke arei kedo bell icon along sitame ber tha, lapulote neli channel along ke-upload cheng video kimi nanglitum alongsi nangle paphreng paphrengpo, lapen ke nanglitum si langlong paphrengpo. Tangte don marli atum, pini video ke la-an lo, tangte puthot video kimi along le chetong thunang, bye bye.